Rovačke poeme Matije Bećkovića. Čita Ilija Vicković. Rovca se nalazi u truglu koji formiraju Kolašin, Nikšić i Podgorica. Geografski se poklapa sa dolinom reke Mrtvice koja se uliva u Moraču, a delom se poklapa sa slivom same reke Morače, nizvodno od ušća Mrtvice. Ovo je veoma strm predeo, razrovan jarugama, urvinama i rovovima, po kojima je Rovca i dobila ime. Matija Bećković je rekao: neka od naših najboljih književnih dela su nastala takozvanim dijalektima. Međutim, ja ovo smatram književnim jezikom. Rovca i taj govor severne Crne Gore pripadaju istočno-hercegovačkom govornom području i dijalektu. A to je upravo taj dijalekt koji je Vuk uzeo za svoj književni jezik. Akcenti, razmere, cela gramatika tog govora je apsolutno vukovska. Jedina razlika i jedina novina koju ona donosi je leksika, a kao što znate, leksika nije jezik. Sama struktura tog jezika je književna. Matija kaže: rečeno je, Bog je jezik koga niko ne vidi, a on sve vidi. Najupečatljiviju potvrdu te istine, života i smisla poezije doživao sam slušajući pravnika Iliju Vickovića, koji se rodio u Severnoj Africi i živi u Australiji, kako tamošnjim Srbima potresno čita moje rovačke poeme. Iz zbirke poema Reče mi jedan čovjek: ne daj se, junački sine. Ne daj se, junački sine, ne daj se pasjim poganima, ne daj se ništa robi, ništa ljudima, svakoj tranji, ne daj se fukari, kastizima, imbretima, peksimetu, ne daj se tanjevini, pokarama, vegama, nemrči puškama, ne daj se funjarama, pošušnjarama, postrevarama, ne daj se mizerijama, zastiđima, razurima, tutkunima, ne daj se dženabetu, žgamežu, gnjevu, gavletu, saltanetu, ne daj se ništavilu, džarama, čutucima, tarafundi, ne daj se ičmileti, pismileti, svakoj mileti. A junački sine, a pile od sokola, ljudski sine, ne daj se nesojima, avetinjama, abezinama, svaštočinjama. Ne daj se protuvama, remetama, stokupljevini, stokurevini, ne daj se jamarima, ugasama, uštvama, bizinima, ckvrnjama, ne daj se kimetu, poruganiju, garibima, posrešima, ne daj se goloskocima, golokotrama, požmirepima, džuparama, ne daj se živome živistijanu, govnomejama, dimu od govna, balegama od govna, govnu od govna, govnima od 100 govana, govnenijem govnima, premelji govnima, govnomorima, gromobitinama, najzadnjoj furdi, frkafulji, steljama od samara, ne daj se munjo nebeska. A ne daj se mrcu, kuće od kuće, uzmidusima, Nikogovićima, Filacima, Rajetnicima, Uklinima, Fucmutima, Šuckorima, Sustrimcima, Cikotićima, Cocaljima, Tutumima, Svočadima, Taslacima, Zaludranima, Zvijucima, Podmudilima, Ćukcvirima, Nezaprešnicima, Čokorilima, Puzdrešima, Neviđbravima, Šibiguzovićima, Trokapićima, Neranimajkovićima, Đulumašima, Šišobrcima, Azgamima, Neotkudićima,
intirizima, kukvegama, bezmozgilima, potrpeznijem kujama, podrepnicama, tatabitima, razgradilima, najgorijem džacima, frenjama, grinjama, smutama, žugama, na trčicama, na bodicama, utilicama, tušicama, suženicama, preobrazama, zilivranama, zavratama, tančicama, strmorepama, smrdidušama, zabunima, džumrama, fučkama, kočočerama, poligačama, praznogačama, žeželjima, mrtvijem i nevaljelijem puškama. Ne daj se, sokole, rđi od rđe, zjevu od zjeva, lizari od lizare, kuli od parikule, pasjem u nakotu, ne upušti se, mrtviče, drž se! Eće ti goniti očinskoga oca kroz oca, eće te krevom iza vrata, eće te po zakoljku, eće te za oždrijelje, eće te po džulupu, po lebetini, po orbatu, eće ti mozak prosuti po bunjaku, eće ti čelo u 1000 komata, eće ti glavu u tirinte, eće te koračem u zatiljak, eće te po gomilu, eće te na muke svakoruke, na pasje muke, eće ti pući izgibenije ko što je svakome tvome, eće ti vrat slomiti ko što su dostini, eće ti stati nogom pod vilicu, ećeš ozemljaviti jezik, eće ti ga kučke polokati, ećeš omastiti konopac, eće ti studeni kamen u njedra uvaliti. Neće ti bastati dipi đavole u njegove grede, no čić, muč, ne ževni, bolje ti je. Nijesi ni prvi ni potonji, jače selo od hajduka. Nako te ne mognu, nako ih ne zapane, nako im ne pane šaka, nako te ne skuče, nako te ne segnu, nako te ne uvate na njihove mame, udice i vještine, u njihove natre, u gvožđa, u vlačege, u naprave, u obruče, u sinđire, u lisičine, u ripila, u bukagije, u opačila, u negve, u bate, u vučare, u putila, u mišolovke, u riganje, u okove, u verige, u preveze, u urivke, u kljuse, u tonote, jamlim ne znaju ko će ti kuću iskopat, ko da im je prvi put. Ne ih zastiđet, ne boj se. Bačit ćete na robije, pod bedeme, pod voltove, u kazamate, u buvare, u duše gubke, iza debelijeg duvara, u lednike, u tmušnice, u stenjare, u jaukovice, u memlane, u trapove, u bajboke, u pečaline, u čavčanice, u skenderije, u kapavice, u kamare škure, u kauše, u sužnjare, u jusovače, u Bogdanov kraj, u grmožur, u gluvare, u ledare, u mamule, u lazarete, u bezdanice od 1000 sežanja, u samice samcijate, koje ni tice ne nadliječu, pa ni groba ni mramora, ni komat s komatom, ni pametira, ni omanjaka, ni pirinđika, ni vran kos. Turi ćete pod brave, pod zaklope, pod prijevore, pod reze, pod ključanice, pod vratila, pod žujice, pod prevornice, pod inglezine, pod zasune, pod mandala, pod katance lojem zalivene, pod gredelje i zavornje, snaće ti svaki taksirat, gonit će ti taramaniju, anate ig mate, naletih bilo, pi! Strva im se ne znalo, samo li im ko uspe da meču u prkno. Kad ti se okarime, kad te samantaju, kad grinu, kad ispreže, kad okupe, kad jurtišu, kad zasuču, kad zapuljezaju, kad nagare, kad se prikopiste, kad nagrade sa svake strane,
iz omara, iz čečara, iz dula, iz dereža, iz zaskoka, iz avrika, iz zindana, iz rivotočina, iz bobija, iz klikova, iz dubigora, iz prokletija, iz bestragija, iz đavoloderina, iz saprtija, iz satirača, iz onijeg božjeg adala. Kad salete močugama, tojagama, ljuskama, lengama, jargama, vrljikama, čepanicama, plitkama, volujskijem žilama, držalicama, zamlaticama, brstinama, jastigačama, drvenicama, matinima, lišnikama, okresinama, fojkama, fuštucima, ljuštegačima, baskijama, šipuracima, kosištima, otarcima, šavnicima, utlikovašima, ljemezima, valaganima, mlatačima, zipama, ridama, krljama, trupinama, busama, miragama, valuticama, cicama, parupcima, ridnicima, bubuljacima, pavrljacima. Katerinu, šinu, lenu, klenu, funu, žegnu, džunu, išnu, ljuknu, kišnu, jonu, bape, brepe, krnu, zveče, fište, vrežde, smožde, puštimice, pljoštimice, kosimice, ušimice, oštrimice, jatimice, džilitice, trzimice, tilutice, držimice, osumice, čiptimice, izaletke, porebarke, čevačke, izubaa, neboleče, sjekiračke, iza ramenica, iza ušice, mlatačke, fajtačke, paloške, objeručke, toljaške, veliki pusi, intovi, reponje, runješi, bareči, bamberci, anatenjaci, anakrsti, jaramazi, alavuši, pišteci, bakovi, dalaveri, čalaci, muzdeci, vakjeri, tutumraci, derepi, hajkači, čopeci, adžajpi, prazovi, praznovi. Kad te stanu dekati ko tikvu u vodu, kad se stanu na tebe mijenjati ko na macu, kad te krenu voštiti mokrijem konopima, stezati uža oko glave, merati vrećicama kremeštaka, šaketati, pilati zube, čupati nokte, biti po tabanima, turati na struju, prinositi prinčicu na grlo, priderečit za smrču pa biti ljemežjem, razapinjati na kuke i čengele, turati vrela jaja pod pauzua, zakivati lučeve spice pod nokte, čupati dušu na uzice, vješati za mošnje, turati mačku u gaće pa uvoditi majku da te vidi. Bićeš modar ko čivit. Dobro će ti navesti čapru. Isfiksat će te ko zmiju rudinsku. Napunit će te peta, degeneka, ćoteka. Doće ti šta je tvoje. Napećeš bađaka. Daće ti ispod česa. Poravnat ćeš pete u brze opanke. Daće ti što ti niko uzeti neće. Odbit će ti meso od kostiju. Turit će ti nokat pod čapru. Odrijet će te na mješinu. Odvojit će te od života. Proturit će ti jezik kroz vilice. Ljosnut ćeš pa da je u tebe časno drevo. Sraćeš smajlove smokve. Sasut će ti zube u šake. Skinut će te s nogu. Ostavit ćeš drob na čaporak. Trupačke će u tebe ugaziti. Platit ćeš ko vuk kapurom. Progrijat će sunce kroz tebe. Neće ti dati jauknuti. Nosit će te na vilama po kućama. Isprelagat će ti svaku kos na četvoro. Pištat će u tebe majčino mlijeko.
Učinjet će pačariz od tebe. Neće se imati šta od tebe ukopati. Posraće te kod televezu. Neće ti ništa valjati na okršni bijeli svijet. Neće ti pomoći ni vruća varenika, ni sirovica, ni bokvica, ni cerot, ni mrč, ni čafran, ni vučji papak, ni dlage, ni melemi od hajdučice, luk bijeli i omanovina, velje zelje i nadoljan trava, ubojni te kamen neće spasiti. To će ti kod oca ostanuti. Sestra ti neće na sunce izlaziti, što da nju grije kad ne grije tebe. Lijep li je zeleni grob pri tome? A ne daj se, junački sine, a cvijeće ti po obrazu.